naro faisok paisa bisram gonso naro jotono sibo miyani kahini sini khoroksa bukhukjek ni sago je molestation Khijakmani bo actually Guwahati ni simi Agartala faika Agartala ni simi bo yang bisram gonso amke bini kami oro fai tongmo jarawo prai sanjani 6টা 6:30 digibo bas bisingo bono khoroksa buini bosoni borok bono moles khamani tei bo even police bai bo 100 bo bokol khaika koksaka but bokuni help malia bokabi tongka and bas bisingo kabang ma borok tongo bono kuni help khaya na ya bono nugui tongja tei bono ke bo khorang khana ya ke bono buijotan pretend khai tongo jotan murti thangja khai si ang tine bono sana na yo Tiprajwk bo kaisa Guwahati pori tongani Guwahati bo kaisa state Tiprajwk bo kaisa state wo asa safely ka phaiman jaga ta kaisa nijini hawa phaiye aske safe kri hai botini amu kaisa sangke proman hai Narendra Modi Prime Minister Narendra Modi kaisa sao beti bachao beti padhao abo a government of Tripura bo under BJP ni government of haise tamni bagai tini o beti bachao beti padhao ni omo tini tamni bagai obono initiative naja gyangai tong Sengnuk khaji thangnai koye mas age bo sini khoroksa bukhukjek university pori tongnai otu bisigo moles khamani afuru bahino seng YTF hi chabai haisi seng o Tripurani responsible citizens as Tipra sangai se sanga approve basau and tini seng onu khong basa mani bahino sini tinoro faima sini honorable MDC sini sar Uma Shankar sini khoi district president tong west district president tong amti hai hini am kai sini port abo permanent ya abo temporary Seng tini all the funny as a indigenous people Tipra sangai chobanani bagai bongni suk dugo chobanani bai phagaisi and tini mo sudu Tiprajwk simi sung subai yais tumuno wanjai thurukjek ni ba ajaga fana om hingkang kai ajaga sung basana haisi omo sini society mo tolerated yamo haisi sungmo tolerate khaijani jinis yamo tamni bagai hindi mo tumuno sini state mo haingi to hangka dine tai bare nai so government of Tripura khaime jinis kunu kri haisi afro wahaino within 12 hour ni bisingo a accused person otuwo je funungnai moles khanino borom kangke ang bisas khayo poito tongo government of Tripura chief minister Manik Sahar ni netritwe borok obno bataisa nayana haisi borok obno bataisa arrest khai justice rwan hane ang wanchu kintu tumuno leri thangke kaisa kogo tong haisi justice delayed is justice denied am haigi to hangke sing wan sungna haise je boroni je sini tabuk sini Indian prime minister samani beti bachao beti padhao samani abo government of Tripura abo bongni prime minister sapano yango borabno khunju kai ani sing wan sungna haise abon bai ang koinai om hai jate sini dophawo sini society wo om hai borok sitrano seng sak saja mar nai haisi borok nahangke borok CCTV footage ni bisingti borok rutuna amthang tini kebang ma borok oro comment khainai baksa nogo tongtongoi bui abri ni tomong saya nang ata abri bo khaing nata ni kebang ma comment khainai ang sanani muchungo khoroksa Tiprasano tumuno nini dofawo nini nukhungo nini hik nini sajak nini kukei nini manai am haing to hangka approve dan ha kok sanai sung nukha sini former MP Rebati Mohan Tripura bos hai tong wa jaga bo buini gojobno ta khana dia ro hani sai tong ang tini sanani muchungo angkha khayabon bani bini tino chair kama khana haisi Tiprasarok je bono hamjagai budumani bo tini afro ek somoy 5 bosor ni bagai MP ngi diliwo aram eso aram ta ye nini kabang ma Mongolian hai country thang guri tongmani tinaban by o situation ma phai haisi even angan Facebook post ma khaikya you being a Tiprasa abo nini rights nai ning Tiprasa ni kok sanan haisi Seng Tiprajwk ni bagai anytime suk duk je kuno problem bagai not as a political party not as a YTF not as the promoter not as the TWF seng as a Tiprajwk onu khongo tini paso haisi seng same bini background to mo BJP dakai CPM dakai Congress dakai abo seng nai bini party kala nai seng mone help kane paya seng bono kaisano chehra nai phayo bo sini dofani bukhuk o bukhuk bo justice ma nangnai ni seng tini abono once ku seng tini phayo haisi Mia ni simna bubagra bu kok saka ang niji ব্যক্তি koro boroi kok saka orani SP be kok saka na hangka seng tabu taisi SP Malai obona bahike as soon as possible obona borono je o samung sitra khainano dakti romoi borono sajar nangtheng ni sing obona kaisa nongni bisinti kok kasana ni muchungu to muno buskangong hai kebo samung sitra hamung sine khaitong hangkai norok ang koinani muchung sini bukhurongno taikiridi norok jotono saiman nango 100 108
aborogno 109 ro call khainen tapok di and video khai am hai borono so ak khaine bus kangot khaine bagai norok apply ke basa haisi bari rok jan siki rani hake fight khaine rungdi rani sengthuma hake fight khaine rungdi abo sang kasana ni busung sini dukhu grongno ta kirdi jefuru nung kiri tongnai afru nung saksa nung na basnai haisi kirinani kono kok kre nini rights tongo nini rights no kok sana ne bagai seng jefuru nung logir hake sung jotno baksa ke sung apply na haisi ambai